Beb, ang ganda po. Oh, Zara. Medium ang tag. Carry din to up to large. Mia stretchable basic. Ang ganda 120. Mine tayo SSS 120. SSS 120. SSS 120. Oy, Adidas. Adidas B. Adidas medium. Ganda oh. Two-tone 130. Mine two-tone 130. Two-tone 130. Two-tone 130. Ba, basic top, H&M, small on tag, medium, at the semi-large. 120, mine medium. Medium, 120. May nakaayuda no, mga madam. Okay, may Beb. ka, may brum-brum ka kami. Beb. Oh, small on tag. Diba? Pero hindi. Parang, paano siya? Pasikip dito, mi. Small, medium. Pag ganyan siya, parang pa-pep lang. Kaya lang, bigay ko na ito ng 60 pesos. May line siya dito. Kayo na bahala. 60 pesos, mine 66. Mine 66. Hindi, akin yan. Oo. Short ko na mo kasama dyan. Wala ka naman ng ganito? Kanina pa yan eh. Kaninang morning pa yan. Buti nga may naiwan eh. Alam mo. Artienda. Yours two-tone. Kaya nga trending na trending yan eh. Two-tone? Ano yung two-tone ko? Alam mo na. Ay, ito kay Artienda. Artienda, yours na to. Meron. Ano yan, tumigil ka na? Medium. Kimberin. Kimberin, yours 120. Kimberin, 120. Si medium. Kimberin, yours medium. Okay. Next item, ganda. Be, Uniqlo. Rare. Medium. Medium to semi-large. Actually, stretchable. 150. Mine, rare. Rare, 150. May peanuts pa. Large on top. Med to large. 150. Mine. Ikaw yan. Mine, Mane, 150. Mane, 150. Next tayo, B. Chanel, Boom Boom Shake Shake. Medium. Medium to semi-large. Mima, 150. Mine, Royal. Royal, 150. Royal, 150. Oo, mini ka. Bato ko sa kanila. Kunyari na. Ano, madam? May ko po yung ano? Rare, yours na, Mapes. Mapes, yours, rare. Oh. Mapes, yours, rare. Mi Los Angeles. Ang ganda, oh. Mi Small. 150, rare. Mine, LA, 150. LA, 150. Mane, yours na, Kimberin. Kimberin, yours na. Kimberin, yours na. Thank you, Bab. Ay, ang ganda, oh. Mi large on tag. Medium to large. Body hugging, 120. Mine, kalapate. Kalapate, 120. Bab. Oh. Large to XL. Malaki to B. 80 pesos. 80 pesos. Mine, polo, 80. Polo, 80. Money sold na. Polo, 80, Beb. Next. On Cloud. On Cloud, Beb. Oh, On Cloud. Ganda ng kulay. Medium. Too large or semi-large. Body hugging, 150. Mine, langit, 150. Langit, 150. Langit, 150. Kalapate. Yours na, Josephine. Palanca. Yours na, kalapati, be. Josephine, yours na to. LA, yours na, Giselle. Kasi masyado na ako Giselle, yours na to, be. Kaya hindi na ako nagmamatan sa baba. Giselle. Akla, baby girl, yours na to. Giselle. Relor Casa. Yours na, bebe. 150. Langit. Hi, Mami Dia. Yours, Mami Dia. 150. Mami Dia, yours na to. Mami Dia, ang ganda nito, oh. Extra small to small, 100. Mine, Pumelo, 100. Pumelo, ay, meron pa ni Choco. Extra small to small, hanggang semi, may sobrang stretch. Pero best bid, extra small to small, ha. Mine, two-tone, 120.
Two-tone, 120. Two-tone, 120. Ato po ako. Alin yan? Sold na yan. Oo, Mi. Small, medium. Ganda ng kulay. Main tayo dito, cream. Cream, 120. Cream, 120. B, meron pa ni Zara. Mi, meron pa, oh. Med to large. Oo. Med to large. 120, mine, Zara. Zara, 120. Next item, Beb. Ay, meron pa, B. Pull and Bear large. 140. Sold na yun, madam. Med to large, 140. May ganyan mga uso ngayon, no? Lalo sa Thailand, B. Ganito yung mga atake. 140. Mine Thailand, 140. Two-tone, yours na to, Mami Bujoy. Mami Bujoy, yours na. Mami Bujoy, two-tone. Cream. Cream natin, Jessel. Isang bulatin na ng Peter. Dito ko lang. Jessel. Velor Casa. Wala pa. Reflex mo pa lang. Oo. Ano to? Yung ano? Velor Casa. Velor Casa, yours, cream. Okay. Me. Oo. Adidas. Doon muna kayo maggulo. Alin? Yung itim. Malalaki. Ta? Yung isa yan. Ta? That means, Bagsak. Maganda tela. Malamig. Me. Adidas. Large on tag. 150. Mine. Adidas. 150. Adidas. 150. Beb. Ay, ang ganda. Large. Mami. Adidas. Ay, Adidas. Divided H&M. Medium to large. 120. Mine. Maroon. 120. Maroon. 120. Cream. Sold na si Cream, Mommy. Sold. Suot ko, available ha, 120 up to XL. Mine, suot 120. Suot 120. Beb. Next item, small, medium. O, pa-award. Bigay natin ng 100. Mine, tayo orange. 100 orange. Adidas. Adidas, yours, Artienda. Artienda, yours, Adidas. 150. Thailand, Tots Bote. Tots Bote. dito lang muna. Sige, ate. Tots Bote. Kumalma ka na, pupunta ko na kay Bulso. Duka na. Kaya pagkaayos mo na ako. Duka. Kumalma ka dyan. Duka manggulo. Duka ipulon nyo. Next tayo. Next item, Beb. Uy, yung gondo. Cotton bagsak, large on tag. Uy, paunahan, 130 ako dito. Ang ganda. H&M. Mine, H&M, 130. Maroon. Yours, maroon, Hana.